قلبي قرآن وأصل حياتي قرآن. Budak-budak, pelajar-pelajar, saya datang sampai di hotel, apa kata mereka? Welcome Ustaz Somad. Apa awak pakai welcome? Well, baik, come datang. Baiknya waktu datang, waktu balik. Apa tak guna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam tidak hanya untuk orang hidup, untuk orang mati pun kita ucap salam. Maka kata Aisyah radhiyallahu anha, pesan Nabi, wahai Aisyah, bila engkau lalu di makam Baqi', ini Masjid Nabawi, sebelah kiri makam Baqi', bila lalu makam Baqi', jangan diam saja, ucapkanlah salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimin wal mustaakhirin nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Oh, panjang Ustaz, ya. Tapi kami biasa diajar pendek saja. Apa dia? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Okeylah daripada tidak sama sekali. Cari salam pada penghuni kubur, cari di internet, hafaz ulang-ulang balik. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimin wal mustaakhirin nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Apa makna salam pada orang mati? Dia sudah mati, dia makan cacing tanah. Selamat engkau dari azab kubur, selamat engkau pada titian shiratal mustaqim, selamat engkau dari azab Allah, selamat engkau masuk ke dalam syurga Allah. Tak putus hubungan kita walaupun sudah berada di alam yang berbeza. Dia di alam barzakh, kita di alam dunia. Bainakuma barzakhul la yabghiyan. Di antara kedua alam ini ada pemisah. Dia tidak disebut dunia kerana dia sudah mati. Dia tidak disebut akhirat kerana dunia belum kiamat. Antara dunia dengan akhirat ada pemisah. Itulah dia alam barzakh. Maka salam dibagi kepada 3 bahagian. Salam yang pertama wajib dijawab. Semua menjawab salam. Itulah salam saya pertama di awal tazkirah tadi. Semua menjawab. Salam yang kedua tak boleh dijawab. Nanti salam imam sembahyang asar. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu tak boleh kita jawab. Jangan kita jawab Waalaikumsalam tuan imam. Salam yang ketiga, kita tak ingin mendengar jawabannya. Bila kita balik tengah malam, lalu di perkuburan Muslim, kita salam, Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kita tak ingin mendengar jawabannya. Sebab bila dia jawab, Waalaikumsalam, kita pun tak sampai balik ke rumah. Silap-silap kita ikut dengan mereka sekali. Oleh sebab itu, maka salam ini, ala adullukum, maukah kamu aku tunjukkan suatu amal yang ringan sahaja, tapi bila kamu ucap kamu akan berkasih sayang. Apa dia? Afsyus salam. Dan tebarkanlah salam. Itu hanya ada dalam kita. La tabda'ul yahuda wan nasara bis salam. Kamu tidak boleh mengucapkan salam kepada Yahudi dan Nasrani. Mengapa tidak boleh? Kerana mereka tidak mendapatkan keselamatan dari api neraka. Jadi bila ada kawan sahabat jiran kita berkata, apa awak tak ucapkan salam pada saya? Saya mau ucapkan salam pada kamu, tapi bila kamu mahu ada sebutkan syarat. Apa syaratnya? Sebutlah password. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maka kamu boleh menerima salam ini. Tapi bila tidak, maka kamu tak mendapatkan keselamatan. Maka selalu kita minta pada Allah, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Keselamatan dalam agama. Makna keselamatan dalam agama, memilih agama yang diturunkan Allah. Innad dina indallahil Islam. Idza da'aka fa'ajibhu. Bila dia buat jemputan, fa'ajib, datang. Paling tidak selama hidup ada 3 jemputan. Jemputan akikah, jemputan walimah, jemputan takziah. 3-3 ni datang. Saya kalau jemputan walimah saya datang Ustaz. Kalau jemputan takziah, terima kasihlah. Oh, kita tetap datang. Di zaman syahidal janazata, sesiapa yang menyaksikan jenazah, lahu qirat. Sampai solat jenazah dia ikut. 1 qirat dapat. Wa man syahidal janazata hatta tusalla 'alaiha. Siapa yang menyaksikan jenazah hingga salat jenazah, lahu qiratan. Ia mendapat 2 qirat. Apa 2 qirat itu? Kata Nabi, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Maka datang. Siapapun yang mengundang datang. Jiran ini kita bagi 2. Wal jari dzil qurba. Jiran tetangga tapi ada hubungan kerabat. Wal jaril junubi. Jiran tetangga tapi tidak ada hubungan kerabat. Bila ada hubungan kerabat, dekat. Tapi ada yang kurang dekat.
maka kita datang. Bukan kerana kaya. Bila kaya, kita datang. Bila susah, kita tak datang. Bila dia ada kuasa, kita datang. Bila dia rakyat jelata, kita tak datang. Sebab bila kita mati, maka doa yang paling dekat adalah orang-orang yang berada di persekitaran kita. Inilah sahabat kita. Kata Imam Sufyan Ats-Tsauri, 40 rumah di hadapan, 40 rumah di belakang, 40 rumah di kanan, 40 rumah di kiri. Sebab rumah orang dulu di bawah. Mungkin zaman sekarang di Kuala Lumpur 40 rumah ke atas, 40 ke bawah. Itu juga adalah sahabat-sahabat kita. Bagaimana bila dia non-muslim? Dia tidak muslim, tak seakidah dengan kita. Dia adalah saudaramu dalam satu kemanusiaan. Walaupun engkau bukan saudaraku dalam satu akidah keyakinan, tapi mungkin engkau saudaraku dalam satu kemanusiaan. Sama-sama hamba Allah. Suatu ketika sakitlah Imam Al-Hasan Al-Basri. Nabi punya sahabat bernama Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas punya murid, di antaranya Imam Al-Hasan Al-Basri. Sakit dia. Rumah dia di bawah. Di atas ini rumah Kristian Ortodok. Maka manakala sakit Imam Al-Hasan Basri, tamunya datang. Assalamualaikum. Idza assalamualaikum alul kitab. Kalau alul kitab mengucapkan salam kepada kamu, jawablah waalaikum. Tidak waalaikumsalam, waalaikum. Imam Hasan Basri. Mana Hasan Basri? Dia dalam bilik. Kenapa dia tak duduk sini? Sebab dia sakit. Lalu tamu yang Kristian tadi masuk ke dalam. Dia tengok Imam Hasan Basri. Engkau sakit, Hasan? Ya. Di sudut bilik dia tengok ada bejana menampung air dari atas. Itu apa, Hasan? Itu air dari atas. Air apa? Saya tak tahu. Air dari atas. Sudah berapa lama kamu tampung air ini? 20 tahun. Ishruna sana. Kata si Kristian, itu bilik tempat najis saya. Tapi kamu tak pernah cakap pada saya. Tidak. Apa yang mengajarkan engkau begini lembut, wahai Hasan? Imam Hasan Basri, begitu kami diajarkan bertetangga, walaupun berbeza agama. Maka dia cabut salibnya, dia katakan, saksikanlah Hasan, sesungguhnya yang kau bawa ini adalah benar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Begitu kisah ini disebutkan dalam kitab Sa'ah wa Sa'ah yang ditulis oleh Syekh Abu Mahmud Al-Masri dalam kitabnya Sa'ah wa Sa'ah, Gharaib wa Taraib. Apa maknanya? Orang masuk Islam bukan kerana diajak. Orang masuk Islam bukan kerana Nabi memakai pedang masuk Islam, bila tidak aku pancung kepala engkau. Tidak. Tapi kerana kelembutan hati, kerana maaf. Berapa banyak orang tidak tertarik untuk masuk ke dalam agama Islam kerana lidah kita, kerana kasarnya cakap kita, kerana sumpah serapah, caci maki, hamun dan lain sebagainya. Belajar banyak dari Imam Al-Hasan Al-Basri. Idza da'aka, bila ayah menjemput, datanglah. Idza atisa, idza stansahaka, bila ia minta nasihat. Dia tidak minta engkau bagi makanan, dia tidak engkau minta bagi wang pakaian. Yang dia minta nasihat, bagilah aku nasihat. Agaknya aku ni sedang susah hati, mungkin dengan cakap engkau lapang hatiku. Fastansah, idza stansahaka, bila dia minta nasihat, fansahlah, maka berilah dia nasihat. Berapa banyak kata-kata yang baik meringankan beban kawan sahabat yang sedang susah, kita berikan kata-kata yang menenangkan hati. Engkau banyak-banyak berzikir, banyak-banyak salat sunat taubat, berzikir kepada Allah, maka Allah akan turunkan ke lapangan. Doakan dia, ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah, al-Fatihah, maka Allah turunkan rahmat dan barakah. Yang kelima. Yang keempat, idza atisa, bersin dia. Fahamidallah, dia ucapkan alhamdulillah. Jangan diam saja. Fashammithu, balaslah dengan apa? Yarhamukallah. Yarhamukallah, Allah merahmatimu. Apa maknanya? Kita peduli pada dia. Hari ini kita duduk bersama orang-orang yang tidak peduli. 5 orang duduk di airport menunggu flight yang sama, tapi tidak ada kepedulian. Mau bersin, mau pengsan, mau mati, bukan urusan saya. Dia sibuk dengan dunia dia sendiri. Andai ada satu pingsan di sebelah, dia tidak tolong, tapi dia ambil gambar. Ada orang pingsan di sebelah saya. Siapa yang suka, like and share. Hari ini kita sudah berada pada zaman tabarakallah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Maka Islam mengajarkan kita kembali kepada ajaran hablum minallah. Sudah selamat, hablum minan nas. Idza marida, kalau dia sakit, fa'udhu, tengok dia.
Oh, ternyata manakala aku sakit, dia bukan sahabatku waktu sihat sahaja. Waktu aku sakit pun dia datang. Andai dia tidak sadar, maka anak-anaknya berkata, ternyata ini bukan kawan ayah kami, kawan bapa kami saat dia kaya, saat dia senang, saat dia sihat. Ternyata waktu sakit pun dia juga datang. Itu manfaat bagi keluarga. Tapi bagi kita yang melihat, saat itu kita sedang bersyukur kepada Allah. Oh, ternyata bila masa tiba, yang saat ini tegar, yang saat ini boleh tegak berdiri, sampai masanya tak boleh melakukan itu semua. Kita bersyukur kepada Allah. Tapi syukur itu tidak boleh kita ucapkan kuat. Jangan masa kita tengok orang sakit, kita alhamdulillah aku tak macam ni. Jangan. Dan itu sakit hati dia. Kita bacakan doa, ya Syafi, wahai yang maha menyembuhkan. Ya Kafi, wahai yang mencukupkan. Ya Mu'afi, yang maha menyehatkan. Ishfi mardana, sembuhkan saudara kami yang sakit. Syifaan ajilan, kesembuhan yang bersegera cepat. La yughadiru saqaman, tidak akan kumat, tidak akan kambuh untuk selamanya. Maka doa kita itu melapangkan dia. Iza mata, kalau dia mati, fattabi'ahu, iringkan jenazahnya. Bila ada orang mati, kita ada ambil peduli, kita iringkan jenazahnya sampai ke pemakamannya. Pandang, inilah rumah yang tak pernah kita pandang, tak pernah kita lawat, tak pernah kita tengok. Tapi sampai masanya kita juga akan ikut dan masuk ke dalamnya. Yatsba'ul mayyita salasun, yang mengiringi jenazah itu tak banyak, hanya 3 sahaja. Maluhu, hartanya. Ikut harta, kereta yang besar, yang mewah, yang mahal, ikut mengiring. Tapi hanya sampai ke parking saja. Selepas itu dia akan balik ke tempat semula. Ahluhu, anak, isteri, keluarga, sahabat, kawan, semua ikut mengiring. Tapi hanya sampai ke tempat keramaian. Selepas itu dia pun akan juga kembali. Wa yabqa wahidun, yang tinggal cuma satu. Wa amaluhu, amal. Kalau pernah engkau sapu kepala anak yatim, itulah yang akan menolong di hadapan Allah. Kalau pernah kaki dilangkahkan ke surau, ke masjid, itulah yang akan menolong di hadapan Allah. Kalau pernah bangun di tengah malam usolli sunat tahajud raka'ataini lillahi ta'ala, itulah yang akan menolong di hadapan Allah. Kalau pernah mulut ini berkata subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, itulah yang akan menolong. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, saudara kandung tidak boleh menolong. Wa ummihi, ibu kandung tak boleh menolong. Wa abihi, ayah kandung tidak boleh menolong. Wa sahibatihi, istri, suami tidak boleh menolong. Wa bani, anak-anak, buah hati belayan jiwa pun tak boleh menolong. Wa laqad ji'tumuna furada, kamu akan datang sendirian. Kama khalaqnakum awwala marrah, sebagaimana dulu kamu datang sendirian, lahir sendirian ke dunia ini, kamu pun akan datang menghadap aku sendirian. Itu hanya kita dengarkan dari tazkirah. Berapa banyak tazkirah tidak masuk ke telinga. Tapi ada tazkirah yang tidak bersuara, tazkirah yang tidak ada tulisan, tapi langsung terus mata kita direct menyaksikan. Wa kafa bil mauti wa'iza, cukuplah kematian sebagai nasihat. Ada nasihat yang disampaikan Tuan Khatib hari Jumat, tidak masuk ke telinga kita. Kerana saat khatib bersuara menggelegar, di situ pula kita bersuara di bawah menggelegar. Ada nasihat yang tidak masuk ke telinga kita kerana kita sibuk memikirkan dunia. Tapi ada nasihat terus saja langsung ke mata kita. Dia tidak bersuara. Menyaksikan jenazah, tutup, penutup wajahnya, buka, pandang baik-baik. Pucat, pasi, putih, tak berdarah. Kemana dia akan pergi? Dulu dia dimuliakan. Mari kita dengar tazkirah yang akan disampaikan Al-Mukarram Tuan Haji Abdul Samad. Sampai masanya ruh keluar dari jasad, orang tak lagi menyebut Al-Mukarram. Siapa dia? Almarhum Abdul Samad. Sampai masanya, maka apa kata dalam syair? Jangan mahu disanjung-sanjung, engkau digelar manusia agung. Sadar diri, tahu diuntung, jasad terbujur, keranda diusung. Saat itu tak ada, semuanya tinggal. Yang engkau cari pergi dan petang, maka akan tinggal diwarisi oleh anak dan istri. Kalau mereka soleh, mereka akan berdoa, Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Maka jangan pernah lupa mendoakan. Imam Syafi'i salat subuhnya berkunut, Allahumma hdina fi man hadait. Imam Hambali tidak berkunut. Itulah mengapa kita di Makkah, di Madinah tidak ada kunut. Ustaz Somad, mengapa kami di Masjidil Haram, Masjid Nabawi tak ada kunut? Kerana Saudi Arabia bermazhab Hambali. Yang sekarang Raja Salman bin Abdul Aziz, raja pertamanya ayah dia Abdul Aziz. Salman menggantikan saudara kandung dia bernama Abdullah bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya bernama Fahad bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya
bernama Khalid bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya bernama, itulah dia Faisal bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya bernama, itulah dia Su'ud bin Abdul Aziz, menggantikan ayah mereka yaitu King Abdul Aziz. Mereka ini bermazhab Hambali. Apakah kerana berbeza pendapat lalu kita berkelahi? Tidak. Imam Hambali tidak berkunut, Imam Syafi'i berkunut. Tapi apa kata Imam Hambali? Da'autu lisyafi'i fi salati arba'ina sanah. Aku mendoakan Syafi'i dalam sembahyangku 40 tahun. Rabbi fili wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ampunkan aku, ampunkan ibu bapakku, ampunkan Imam Syafi'i. Maka andai selepas tazkirah ini saya akan kembali, esok hari saya akan ke Terengganu, hari Ahad saya akan ke Seremban Negeri Sembilan, hari Ahad siang saya akan kembali ke Riau, Sumatera. Putuskah hubungan saya dengan sahabat-sahabat, saudara-saudara saya di Bank Rakyat? Tidak pernah putus. Di mana kita berhubungan? Kita tetap berjumpa dalam doa. Berjumpa dalam doa, di YouTube juga berjumpa insyaAllah. Doakan Ustaz. Apa doanya? Ustaz Somad, kami nak pergi ke Makkah, haji dan umrah. Ustaz nak bagi titip, nak pesan doa apa? Saya bagi saja satu doa. Apa doanya Ustaz? Matikan Abdul Somad dalam husnul khatimah. Sekarang Ustaz, jangan. Biarlah agak sempat beramal dulu. Tapi kematian bukan kuasa kita. Berapa banyak orang yang disangka akan mati. Bahkan doktor sudah berkata, awak nampaknya tak lama lagi, tinggal 2 Jumat lagi gol. Tapi kata Allah tidak. Tapi berapa banyak orang yang menyangka dia sihat walafiat. Iza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah tiba, la yastakhiruna sa'atan, tak dapat ditunda walau sesaat, wala yastaqdimun, tak pula dapat dipercepat walaupun sesaat. Itu sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dengan orang-orang yang tak peduli kepada kawan sahabat, angkuh dan sombong? Yang penting aku kepada Allah, yang penting saya sudah baik kepada Allah, yang penting saya sudah tawaf, sudah sa'i, sudah tahallul, sudah haji. Adapun kepada orang tidak peduli. Ya'ti yaumal qiyamati, ada orang yang datang menghadap Allah pada hari kiamat, bi salatin, salatnya banyak, wa siyamin, puasa sunat banyak, Senin Khamis, puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15, puasa yang 6 hari di bulan Syawal, puasa Nabi Daud banyak, wa zakatin, zakatnya banyak, infaknya banyak, dermanya banyak. Tapi ternyata syatama hadza, lidahnya tajam mencaci maki, sumpah serapah hamun. Wa safaka dama hadza, menumpahkan darah si fulan. Wa qadhafa hadza, menuduh si fulan tanpa bukti. Tuhmah, fitnah. Maka apa kata Nabi SAW? Ukhidat hasanatuhu, diambil pahala salatnya, diambil pahala hajinya, diambil pahala sedekahnya. Turihat, lalu kemudian diberikan kepada orang-orang yang dulu dia aniaya, dia zalimi. Faniyat hasanatuhu, habis amalnya, tapi orang masih lagi ramai ingin menuntut. Ukhidat khatayahum, diambil dosa mereka. Summa turihat ilahi, dicampakkan kepada dia. Summa turiha fitnar, lalu dia dicampakkan ke dalam api neraka Jahannam. Inilah orang yang masuk neraka bukan kerana berzina. Inilah orang masuk neraka bukan kerana rasuah. Mereka masuk ke dalam neraka Allah kerana tidak menjalin hubungan hablum minan nas. Oleh sebab itu saya biasa di akhir tazkirah, puan-tuan sekalian, bila ada kata tak berkenan di hati, maafkan saya. Maukah tuan-tuan maafkan saya? Mahu. Semua berkata mahu. Itulah cara minta maaf kepada orang banyak, daripada kita salam satu-satu. Mohon maaf. Maka jamaah haji juga begitu. Bila dia nak berangkat ke tanah suci, dia kumpulkan semua jiran, tetangga, sahabat, kerabat, lalu dia bagi makan. Lepas makan, minum. Lepas itu, makan buah-buah, makan kuih-kuih. Selepas itu baru dia tanya, saya selama ni banyak silap salah, maukah Tuan memaafkan saya? Tentu orang dah kenyang. Mau. Begitulah cara kita meminta maaf. Tapi ada sesuatu yang tidak boleh kita beri dengan maaf, tapi mesti kita bayar. Apa dia? Dain, hutang piutang. Oleh sebab itu ayat yang paling panjang dalam Al-Quran bukan ayat tentang surga, bukan ayat tentang neraka, bukan ayat tentang puasa, tapi ayat yang paling panjang Al-Baqarah 282. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, bila kamu ada hutang piutang sampai batas terhad tertentu, faktubuh, tulis. Kenapa ditulis? Kerana orang lupa. Memanglah manusia ni pelupa, sebab ia diambil dari kata nasia, lupa. Banyak orang lupa, tapi yang paling banyak membuat lupa adalah hutang. Bila awak bayar, adakah saya ada hutang?
Lupa. Ada orang mati syahid. Mati syahid tidak terkena azab kubur. Orang mati syahid tidak akan terkena hisab. Orang mati syahid tidak akan terasa sakitnya sakaratul maut. Sakaratul maut dia tak terasa, azab kubur dia tidak kena, hisab pun dia tidak. Tapi ada satu ilat dain, kecuali hutang. Oleh sebab itu maka hubungan kita sesama manusia mesti baik. Maka tajuk siang ini, Masya Allah, Tabarakallah, yaitu tentang masalah hablum minallah, hablum minannas. Saya bagi dua, 30 minit hablum minallah, 30 minit hablum minannas. 30 minit pula berikutnya soal jawab. Saya mula tadi pukul 3.10, sekarang pukul 4.10. Terima kasih segala perhatian. Ternyata di bank rakyat ni cepat waktu berlalu. Bila ada soalan dalam bentuk tulisan kertas, saya akan jawab insya-Allah yang boleh saya jawab. Bila saya tak tahu jawabannya, kertas ni akan saya bawa kembali ke Riau. Saya akan tuliskan jawaban di blog www.somatmoroccoblogspot.com. Untuk banyak soal jawab, lebih kurang 200. Itulah yang banyak dibuat dalam satu buku. Boleh di-download di Play Store. 37 masalah popular, 99 soal jawab sembahyang, 33 soal jawab akikah, 30 soal jawab Ramadan terkait masalah khilafiyah. Sebab saya tak ingin rosak hubungan sesama Muslim disebabkan oleh masalah khilafiyah, masalah usolli, masalah kunun, masalah tahlil arwah, masalah talqin, masalah baca Fatihah untuk orang mati, masalah sebab banyak beban kita yang lebih besar daripada khilafiyah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang baik datang daripada Allah SWT, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.